öğrenisel konunun kurucu üyelerinden birisi, psikiyatrist ve psikanalist. Daha önce Türkiye'de İstanbul'da onun birkaç kez dinleme şansına sahip olduk. Birçok kitabın yazarı ama hepinizin tahmin ediyorum bizim de çalışma sürecinizden bildiğiniz gibi Türkçe çevrilmiş bir kitabı da var. Atis Yayınları'nın da ilk kitabı. Sapkınlıkta Arzu, Aşk ve Jülseniz. Bunun dışında da Psikanalizin İzi diye bir kitabı var. Bunun dışında Psikanalizde Paranoyaklar diye başka bir kitabı var ve çok sayıda makalesi var. Je vais une toute petite introduction, vous êtes prendre son anniversaire, psychanalyste, vous avez certains livres, dans le traité en tout, ils me connaissent. Et je sais pas. D'accord. On a terminé ce matin sur le caractère amusant d'une présentation hystérique. Bugünkü ilk oturumumuzu sabah histerinin eğlendirici yüzüyle tamamlamıştık. Onun o karakteriyle. C'est normal parce que, comme disait Lacan, le phallus est toujours comique. Bu çok doğal çünkü Lacan'ın söylediği gibi phallus hep komiktir. Or, cet après-midi, ça sera beaucoup moins amusant. Ama öğleden sonra çok daha az eğlendirici olacak. Parce que, bien que pour l'obsessionnel, il y a un rapport au phallus, Phallus'la ne kadar bir ilişkisi olsa bile obsesyonelin, c'est un phallus qui prend une dimension assez souvent liée à la mort. bu phallus'un oldukça sıklıkla ölümle bağlantısı vardır obsesyonelde. Donc, pour commencer, je commence par la définition que donne Lacan sur le désir chez l'obsessionnel. Obsesyonelden konuşmaya başlarken obsesyonelin arzusundan bahsederek başlayacağım. Lacan'ın verdiği tanımı. Qui est désir de la possible. İmkansızın arzusudur bu arzu. Ce qui veut dire qu'il se débrouille pour que son désir ne soit pas possible. O, arzusu imkansız olsun diye elinden geleni yapar. Et sa contrepartie, Bunun şöyle bir tarafı da vardır. c'est le caractère insupportable du désir de l'autre. Ötekinin arzusu onun için tahammül edilemez bir öğe taşır. Et ça donne un style de conduite chez l'obsessionnel Bu onda belli bir davranış tarzına sebep olur. qui est marqué par la rétention et le lâchage. Bir taraftan sıkı sıkıya tutarken öbür taraftan da bırakır. C'est-à-dire une oscillation entre les deux, Bir tür gidiş geliş vardır. un temps de rétention Hem tutmak anlamında suivi d'un temps qui est le lâchage, la compulsion. öbür tarafta da bırakıp gitmek vardır ve kompulsiyon olarak kendini gösterir. Donc le cycle rétention, compulsion caractérise le désir de l'obsessionnel. Bu siklik olan gidiş gelişler, tutmak ve kompulsif olarak bırakmak onun karakterini oluşturur. Ça affecte la vie amoureuse, Bu aşk hayatını da etkiler. par exemple les cas où le sujet n'éprouve aucun affect. Öyle vakalar vardır ki bize hiçbir afet göstermez. Ça c'est la dimension de la rétention. İşte bu tutma boyutuyla ilgilidir. Et subitement, il s'enflamme quand une femme, surtout la femme de ses pensées, s'éloigne. Ama aniden de parlayıverir. Bir kadın, özellikle de onun düşüncelerinin kadını ondan uzaklaşıyorsa. Donc, il peut désirer dans son fantasme à condition que l'objet soit inatteignable. Kendi fantezisi içerisinde arzulayabilir ancak arzusu ulaşılmaz olursa. C'est ça le caractère d'impossible dans le désir. Arzudaki işte bu imkansızlık özelliği budur. Parce que dès que cette femme qui se trouve loin s'approche, Bu uzakta duran bu kadın ne zaman ki ona yaklaşır, dès que ça devient possible, mümkün olası hale gelir, son désir s'évanouit. arzusu söner. Ça peut prendre une autre forme, qui est la précipitation
Başka bir form da alabilir tabii bu durum. Bir tür acelecilik gibi. C'est la précipitation d'un désir sexuel. Buradaki acelecilik cinsel arzuyla ilgilidir. C'est-à-dire, subitement, il y a ce désir qui s'enflamme, Aniden arzusu alev alır, alevlenir. et puis après l'acte, disparition de toute forme d'amour ou de désir l'instant d'après. Bir sonraki anda arzusu, her türlü eylemi hepsi söner. Et cela se retrouve dans le transfert. Bu aktarımda da kendini gösterir. On le voit dans le style souvent économique dans l'association libre. Serbest çağrışım açısından bir tür ekonomi yaratır bu durum. Un patient, par exemple, utilisait une phrase courte et il terminait la phrase disant voilà. Mesela bir tane hasta kısa bir cümle kurar ve son cümlesine böyle diye bitirir. Façon de dire, j'ai déjà dit, je n'ai plus rien à ajouter. Ben daha önce söyleyeceğimi söyledim, ekleyeceğim hiçbir şey yok anlamına geliyor. Et ça contraste parfois avec une logorée inarrêtable. Bazen de buna bir kontrast olarak durdurulamayan bir logore, aşırı konuşma ile kendini gösterebilir. Avec un débit des paroles vides Boş sözlerin büyük bir debisi vardır. qui peut frapper chez quelqu'un qui est marqué par une prise de parole qui se réduit au minimum. Ya da böyle çok ağza indirgenmiş bir söz ortaya çıkabilir bunda. Donc, que ce soit dans le transfert, dans la vie amoureuse, dans le rapport à la parole, Aşk hayatında da olsun, sözle olan ilişkisinde de, aktarımda da on voit ce que Lacan a évoqué comme une oscillation du rapport à la question anale. Lacan bu işte bu alanlarda onun anal olanla anal düzeyde bir tür osilasyon gergin içinde olduğunu söyler. Donc, ce sont différents visages qui prennent le cycle inhibition-compulsion. İnhibisyon ve kompulsiyon üzerine kurulu farklı yüzleri bunlar, obsesyonel. Lacan, il a rendu compte dans son séminaire à plusieurs reprises. Lacan bunun farkına varmıştır ve bunu birçok defa ele almıştır seminerlerinde. Mais contrairement à l'hystérie, pour laquelle Lacan a montré les limites de l'enseignement de Freud, İstemenin üzerine gösterdiği sınırlıklar olmasını göstermesinin tam tersine obsesyonelde Lacan disait que concernant la névrose obsessionnelle, il devait tout à Freud. İsteride olduğu bilgi değil, tam tersine obsesyoneldeki bildiklerinin bildiği her şeyi Lacan Freud'a borçlu olduğunu söyler. Quand on lit Lacan, on trouve qu'il a été très modeste. Onu Lacan okuyunca tabii çok mütevazi davrandığını göreceksiniz. Parce qu'il a donné des indications concernant le maniement du transfert ou l'obsessionnel qui ne sont pas dans Freud. Aktarımın ele alınması ve yönetilmesiyle ilgili öyle indikasyonlar ortaya koymuştur ki bunların hiçbirisi aslında Freud'da yoktur. Mais ce qui voulait dire Lacan, c'est que l'essentiel de la psychanalyse à l'égard de l'obsession a été trouvé par Freud. Ama obsesyon konusunda psikanalitik olarak bulunmuş olanı Lacan Freud'dadır. Alors, dès ses premiers séminaires, ce que Lacan indique, ce sont les différentes sorties qui trouvent le sujet obsessionnel. İlk seminerlerden itibaren obsesyonel konusuna defalarca giriş yapar. Ce sont des sorties imaginaires Bunlar daha çok imgeseldir. et il faut un certain nombre de sorties imaginaires avant qu'il trouve la sortie symbolique. Ve bu imgesel girişler temel olan sembolik bir girişi yapana kadar devam eder. Comment il faut comprendre ça? Bunu nasıl anlamak gerekir? Il veut dire qu'il faut un certain nombre de déplacements
concernant les objets du désir et de l'amour, arzu nesnesi ve aşk konusunda belli sayıda yer değiştirmeler söz konusudur. Belli miktarda yer değiştirmeler söz konusudur. avant que le sujet trouve un objet, Özne belli bir nesneyi bulmadan önce bu böyledir. avec lequel le sujet il va se sentir en adéquation avec son désir. Bu özne kendi arzusuna uygun bir nesne olana kadar böyle demektir. Donc avant d'arriver à ce point-là, Bu noktaya gelmeden önce ce qu'on constate, c'est les intermittences du désir. bu noktaya gelmeden önce fark edilen şey onun arzusundaki kesikli geçiş dönemleridir. Où les affects liés à l'inhibition et compulsion Afekt, etiketlenme ve kompulsif dönemlerle ilişki içindedir. seront ceux d'un cycle qui passe de l'euphorie à l'accablement. Bu siklik hal bazen euforiye, aşırı bir neşeye, bazen de tamamen donuk kalmaya, dona kalmaya kadar varır. Et parfois dans la même journée. Hatta bu haller bazen aynı gün içerisinde bile olabilir. Alors, à côté de, disons, les fausses pistes des sorties de l'obsessionnel, Obsesyonelin bu yanlış hatlardan ilerlemesi sonunda les fausses pistes, c'est tout d'un coup croire, ah voilà, quel est mon désir. bazı anlarda mesela arzusunun ne olduğuna karar verir. Ça, c'est le moment d'euphorie. Bu bir öföre anıdır. Et puis l'instant d'après, il se dit, ah, c'est pas ça, moment d'accablement. Bu anın ardından bu değilmiş olur ve böyle bir donukluk, ezginlik ortaya çıkar. Donc ces fausses pistes ou sorties latérales ou fausses routes de l'obsessionnel, Bu yanlış hatları bilmesi, yanlış alanlarda çözüm araması, il y a ce que Lacan va appeler le symptôme fondamental, onun temel semptomlarına denk düşer. qui est celui du doute. Lacan bunu böyle adlandırmıştır. Bu tereddüttür. Le doute frappe tous les objets de substitution. Tereddüt, bütün ikame eden nesnelerin hepsine musallat olmuştur. Et il faut garder ça parce que c'est une remarque géniale de Lacan sur le plan clinique. Klinik olarak da Lacan'ın bu ifadesini aklınızın bir kenarına kaydetmek lazım. Bu çok önemli. Pourquoi? Neden? Parce que souvent, les cliniciens confondent l'hésitation du sujet psychotique avec le doute obsessionnel. Çünkü genellikle klinisyenler tereddütle şüpheyi birbirine karıştırır. Quand Lacan pose le doute, symptôme fondamental, il le considère comme spécifique de la névrose obsessionnelle. Çünkü Lacan tereddütü ortaya koyduğunda orada obsesyonel nevroz için en temel konulardan birini ortaya koymuş oldu. Cela veut dire qu'il y a beaucoup d'autres symptômes dans la névrose obsessionnelle, Obsesyonel nevrozda bunun dışında birçok başka semptom vardır. il y a les impasses du désir, Çıkmazlar vardır arzuda. il y a les questions autour de suis-je vivant ou mort, Hayatta mıyım yoksa ölür müyüm sorusu vardır. mais tout ça c'est secondaire par rapport aux symptômes du doute. Ama bütün bunlar aslında ikincildir. Tereddüte ikincildir. Tereddüt dediğimde doubt kelimesini çeviriyorum. Şüphe dediğimde hesitation'ı çeviriyorum. Hesitation ve doubt aynı şey. Le doute est l'indice d'une impuissance à décider entre deux objets. Tereddüt bir kararsızlık. İki nesne arasında gidip gelmek, karar verememektir. Si on, ça marche ça? Si on peut l'écrire pour que ce soit clair, Daha açık olması için şöyle yazabiliriz. chaque objet est désigné par un terme, par un mot, on appelle ça un signifiant. Her nesne bir şeyle tanımlanmıştır. Onun tanımlandığı şeye signifiant, gösteren deriz. Donc il y a un signifiant 1, que ça peut être
l'obsessionnel qui veut faire une carrière, cette carrière, on va l'appeler signifiant femme. Diyelim ki bu obsesyonel bir kariyer peşinde ve onun kariyeriyle ilgili gösterine S1 diyeceğiz. Alors, à un moment donné, il se pose la question, est-ce que vraiment je veux cette carrière ou je veux une autre? Acaba ben gerçekten bu kariyeri istiyor muyum diye soracak kendine. Yoksa başka bir şey mi? Yani L'autre, on va l'appeler le signifiant de. ikincisine S2 diyeceğiz. Donc, ça peut être une carrière, O bir kariyer olabilir. ça peut être une femme, O bir kadın olabilir. ça revient au même. C'est l'oscillation entre deux carrières, l'oscillation entre deux femmes. İki kariyer arasında gidip gelmek, iki kadın arasında gidip gelmek aynı oscillation'ı yaratır, aynı gidip gelmeyi yaratır, aynı sarkaç hareketini yaratır. Et on comprend à partir de là que Lacan il a pu dire que l'obsessionnel triture les signifiants. Triturer, c'est les réduire en miettes. On prend un morceau de pain et on va jusqu'au bout pour le réduire au minimum. Buradan da anlıyoruz ki Lacan der ki, obsesyonel gösterenleri küçük küçük parçalara ayırır. Lokma lokma eder. C'est-à-dire, qu'est-ce qu'il fait? Il avance. Quels sont les arguments pour? Quels sont les arguments contre? Et il oscille entre les deux. Hangi argümanlar pozitiftir, hangi argümanlar karşıttır? Birini o tarafa koyar, birini o tarafa koyar, onları lime eder. Un patient, après un certain nombre d'oscillations, par exemple, Bir hastayı düşünün, belli bir süre gidip geldikten sonra böyle il a imprimé une page sur l'ordinateur qui m'a apporté un tableau à double entrée. Vous ne traduisez pas? j'attends que le finisse la phrase. Ah, il fait un tableau à double entrée pour voir les qualités d'un objet et l'autre et les différents arguments. Bir hasta bana gelip gidiyordu ve bir süre sonra şöyle bir tablo yaptı. Bir kağıdı ikiye bölmüştü, ortadan ayırmıştı. Bir tarafta işte artı şeyler, öğeler, bir tarafta eksi öğeler yazıyordu. Entre les deux objets pour arriver finalement à savoir lesquels de deux, si S1 ou S2, lui convenait le mieux. Hangisinin kendisine daha uygun olduğunu anlamaya çalışıyordu. Her ikisi için de artıları ve eksileri yazmıştı. Acaba hangisi kendisine daha uygun? C'est ça que ça veut dire triturer le signifiant. Gösterini böyle lokma lokma etmek, parça parça etmek işte bu demek. Or, le problème, c'est qu'il n'y a pas de bon choix. İşte aslında sorun şuydu. İyi bir tercih yoktu. Pourquoi? Neden? Parce que ce qui fonde le doute et le savoir est un savoir du sujet. Mais en réalité, les objets, ces objets, que ce soit la carrière ou une femme, ce sont des objets de substitution par rapport à un objet premier. Bu tereddüt, öznedeki bilgiyle ilgili değildi, onun nesneleriyle ilgiliydi. Autrement dit, le sujet, il sait déjà Bu özne zaten önceden biliyordu. qu'il n'y a aucun objet qui va lui donner la satisfaction qui lui a donné l'objet initial. Hiçbir nesne yoktu ki ona en baştaki tatmini veren nesne olsun. Freud l'a dit très tôt. L'obsessionnel, il est marqué par une expérience de trop de plaisir. Freud bunu en başından söylemişti. Obsesyonel çok fazla bir tatminle karşılaşmıştı. Et c'est trop de plaisir, c'est quoi? C'est la relation de l'obsessionnel avec sa mère. Bu çok fazla haz nereden gelir? Obsesyonun annesiyle olan ilişkisinden gelir. À l'égard de cette satisfaction, aucune sera du même niveau. Bunun karşısında hiçbirisi aynı ayarda olamaz. C'est pourquoi il n'y a pas de bon choix. Bu yüzden de iyi bir tercih zaten yoktur. Donc, on voit que le problème, c'est que le doute
fonctionne comme un empêchement. İşte bu yüzden de tereddüt bir tür engel olarak karşısına çıkar. L'obsessionnel est un sujet empêché. Çok engellenmiş bir öznedir obsesyonel. C'est pourquoi il y a les cycles que j'ai évoqués, parce que la seule issue à l'empêchement, c'est l'impulsion. Tek çıkış işte bu engellenmekten, bu gelgitleri yapmaktır. C'est également la raison de l'angoisse dans le transfert. İşte bunun aktarımda kaygıyla ilişkisidir. Parce que qu'est-ce que c'est l'analyse de l'obsessionnel? Bir obsesyonelin analizi nedir? L'obsessionnel qui oscille entre un signifiant et l'autre, il essaye de réduire l'espace entre les deux. Obsesyonel bu iki gösterinin arasında gidip gelirken ne yapmaya çalışır? Bunların arasındaki mesafeyi kısaltmak ister. Parce que ici, dans cet intervalle, c'est l'intervalle où se manifestent les affects. Bu iki gösterinin arasındaki intervalde ne ortaya çıkar? Afektler ortaya çıkacaktır. Donc il y a l'euphorie, Öfori olur, l'accablement boğuntu hissi olur, et l'angoisse. kaygı olur elbette. Donc, l'analyste, qu'est-ce qu'il fait? Il maintient séparés les deux, Analist ne yapmak ister? Bunların aralıklı olarak kalmasını korumak ister. de façon de montrer au sujet qu'il n'y a pas un objet qui va régler le problème de son désir. Ona onun arzusuyla ilgili sorunu düzeltebilecek bir nesne olmadığını göstermeye çalışır. Donc, à partir du moment où l'analyste maintient cette ouverture, Bu açıklığı tutmayı başarırsa analist, c'est à ce moment-là qui se manifeste ici ce que tout à l'heure a été évoqué comme étant l'objet petit a. biraz önce işte adını geçirdiğimiz bu aralık eğer açık tutulursa analist tarafından o bahsettiğimiz A nesnesi burada ortaya çıkar. Autrement dit, l'analyse chez l'obsessionnel, on pourrait parler pour mystérieux aussi, mais c'est d'une autre façon, produit de l'angoisse. O zaman analiz obsesyonelde kaygı ortaya çıkartır. Bundan başka bir şekilde histeriden de bahsedebilirdik ama Parce que là où le sujet essaye de faire la série des mots sans laisser une place à l'espace vide, obsesyonel gösterenleri birbirinin ardına dizmek ister ki hiç boş bir zaman kalmasın. l'analyse va contre ça, Analiz buna ters yönde işleyecektir. agrandit l'intervalle, Bu intervali büyütmek için. et dans cet intervalle, c'est là où émerge l'objet petit a. İşte bu intervalde de A nesnesi ortaya çıkar. Gelir. Alors, bien sûr, l'analyste, il ne fait pas ça avec la finalité de produire de l'angoisse. Tabii analist bunu sonucunda kaygı üreteyim diye yapmıyor. L'analyste sait que la place de l'angoisse, c'est la même place que celle du désir. Analist şunu biliyor. Arzunun ortaya çıktığı yerle kaygının ortaya çıktığı yer aynı. Donc, c'est une expérience logique. Pour rencontrer pas l'objet du désir dans la réalité, mais rencontrer la cause du désir en soi-même. Bu aslında mantıki bir deneyimdir. Çünkü arzunun nesnesiyle gerçeklikle karşılaşmaktansa arzunun nedeni olan nesneyle kendinde karşılaşmak farklıdır. Pour rencontrer la cause du désir, il faut logiquement traverser l'expérience d'angoisse. Arzunun nedeniyle karşılaşabilmek için işte bu kaygı deneyiminden geçmek gerekir. Alors, ce que Lacan a repéré, c'est qu'il peut y avoir une façon d'éviter le désir et éviter l'angoisse pour l'obsessionnel. Obsesyonel diye Lacan'ın işaret ettiği yer şurasıydı. Kaygıdan kaçınmak mümkün, arzudan da kaçınmak mümkündür obsesyonel için. Et c'est ça que Lacan appelle la rétention de l'obsessionnel.
obsesyonelin tutması dediği şey işte buydu Lacan. C'est à la place de désirer, il produit un bouchon. Arzulamanın olacağı yere bir buşon, bir tıkaç koyar. Un bouchon qui est à la place du phallus. Ve bu buşon işte falyusun olduğu yerde durur. C'est pourquoi l'analyse avec un obsessionnel, ça consiste à chercher à qu'il cède l'objet de rétention. İşte o yüzden obsesyonelle bir analiz, bu tutmayı sağlayan nesneyi bıraktırmanın yolunu arar. Parce que cet objet a comme fonction pour l'obsessionnel de ne pas s'angoisser, Bu onun kaygılanmamasını sağlayan bir nesnedir. mais le problème, c'est que ça ne lui permet pas de désirer. Ama bu onun arzular olmasına da imkan tanımaz. Il y a d'autres façons de faire bouchon pour l'obsessionnel. Obsesyonel için bu tıkaççı bulmanın başka yolları da var. Il y a ce que Lacan appelle par exemple le fantasme d'oblativité. Oblativite nedir? İyilik yapma fantazisi ve bu işlevi görür. L'oblativité, c'est un fantasme qui se définit de la façon suivante, tout pour l'autre. Oblativite, işte bu iyilik yapma fantazisi şöyle söylenebilir. Her şey öteki içindir. C'est-à-dire qu'à la place d'assumer le propre désir, Kendi arzusunu üstlenmekten ise on adopte une position qui est donnée tout à l'autre. her şeyi ötekine verecek şekilde bir konum alır. Lacan l'avait déjà évoqué, le fantasme d'oblativité, avec la notion de charité. Lacan daha önce işte bu iyilik yapma durumuyla hayır durumlarını hayır yapma durumunu ilişkilendirmiştir. Alors, ce que dit Lacan, c'est quelque chose qui est de l'expérience de tous les jours. Quand vous rencontrez quelqu'un qui est dans la charité ou quelqu'un qui soit dans l'oblativité, c'est que ça produit, c'est l'agressivité. Lacan'ın her gün günlük pratikte karşılaşılabilecek bir şey olduğunu söylemiştir. Ne zaman ki birisini hayır işlerinin içinde görürsünüz, bunun aslında saldırganlıkla ilişkisi vardır. C'est que ça produit chez l'autre, bien sûr. Bu tabii ötekinde ortaya çıkar. C'est pareil que la gentillesse. Bu tıpkı kibarlık gibidir. La gentillesse, c'est que ça produit, c'est toujours de l'agressivité. Her zaman kibarlık saldırganlıktan köken alır. Alors, le donner tout pour l'autre est une façon de faire un court-circuit sur le propre désir. Her şeyi ötekine vermek elindeki aslında bir tür kısa yoldur. Arzuyla ilgili bir kısa yol, shortcut. Et en même temps, ça tue le désir de l'autre. Ve bu ötekinin karşısındakinin de arzusunu öldürür. Pourquoi? Parce qu'on donne avant que l'autre ait pu avoir un désir. Ötekinde bir arzu oluşmadan daha ona bir şeyler verilir. Donc on remplit l'autre. Öteki doldurulur. On le complète d'un objet, Bir nesneyle tamamlanır. mais on n'ouvre pas la possibilité du désir. Ama arzuya bir yer açılmaz, imkan tanınmaz. Pour qu'il y ait du désir, il faut qu'il y ait du manque. Arzu olması için eksiğin olması gerekir. C'est pourquoi je disais que Lacan tente dans la cure de séparer les signifiants pour produire du manque. Là où il n'y a pas de signifiant, on fait l'expérience du manque. Bu gösterenlerin arasını açmaktan Lacan o yüzden bahsetmişti. Bunların arası açılırsa eksik olur. Et dans la mesure où il y a du manque, il y a du désir. Eksik var oldukça da arzu söz konusu olur. Alors que le propre du fantasme obsessionnel est de saturer le manque. Ama obsesyonelin fantazisi eksiği doygunluğa getirmektir, doyurmaktır. Pensons par exemple à ce que j'ai évoqué comme étant les fluctuations de l'amour chez l'obsessionnel.
Obsesyonelde aşkın değişkenliğinden bahsettiğim örneğe geri dönelim. L'amour est possible à condition d'exalter l'objet. Aşk yalnız nesnenin başkalığını kabul edildiği sürece mümkündür. Sauf que l'exaltation est une forme imaginaire de l'amour qui ne résiste pas à l'épreuve de l'expérience. Ve bu nesneyi böyle yükseltmek bu deneyimin bir parçasıdır. À quoi ça correspond l'amour exalté? Peki bu yüceltilmiş, yükseltilmiş aşk neye denk düşer? Ça correspond au fait qu'au fond, le sujet aime finalement sa propre image. Temelde özne aslında kendi imgesini sever. C'est cette propre image qui est celle qu'il veut que l'autre ait de lui. Onu sever çünkü öteki ondandır, onun gibidir. Donc au fond, ce qu'il veut, c'est que l'autre puisse avoir une image exaltée de lui-même. Kendisinin böyle yükseltilmiş bir imgesini onda bulmaktadır. Ondan ibaret. C'est donc une exaltation narcissique. Yani bu narsistiktir, narsistik bir beyanmadır. Donc ça, c'est une dimension essentielle qui doit être touchée dans l'analyse des obsessionnels. Öyleyse bu bir obsesyonun analizinde ele alınması gereken temel yerlerden biridir. Et ça consiste à réduire la distance entre le sujet et l'image qu'ils se font d'eux-mêmes. Onunla kendisinin ürettiği bu imge arasındaki mesafeyi azaltmaya dayanır. Pas pour pousser le sujet à rejoindre cette image, mais au contraire, pour faire tomber cette image. Özne bu imgesine erişsin, ulaşsın diye değil, bu imge düşsün diye. Parce que l'exaltation est au service de l'inhibition de l'acte. Çünkü bu yüceltme aslında eylemin ketlenmesinden başka bir şey değildir. C'est ça la condition du désir de l'obsessionnel. Obsesyonelin arzusunun şartı budur. C'est-à-dire qu'il soutient un désir à condition de ne pas le réaliser. O arzusunu devam ettirir, onu asla gerçekleşmemek kaydıyla. C'est donc, ça démontre bien la problématique de l'obsessionnel qui consiste à ne pas trouver en lui-même la cause de son désir. Bu şu problematikle sorunsalla uygundur. Arzusunun nedenini bulamaz. Et l'inhibition, c'est la première forme que prend ce désir. Ketlenme, inhibisyon ise onun arzusunun aldığı ilk biçimdir. Alors, évidemment, on reprend ce qui a été dit ce matin du côté des obsessionnels qui sont en majorité des hommes. Bu sabah söyleneni tekrar edersek, tabii ki obsesyoneller erkekler arasında daha sıktır. Lacan a donné une définition des hommes comme disant les tenants du phallus. O yüzden de Lacan bir tanımını vermiştir bunun. Erkekler phallusun koruyucusudur, elinde tutandır. C'est-à-dire ceux qui se mettent en position d'avoir le phallus. Yani phallusa sahip olanlardır. C'est-à-dire ceux qui possèdent l'organe. Yani organa sahip olmak anlamına gelir bu da. Dans l'imaginaire général, ça a en effet de susciter le désir. On a vu comment il y avait une captivation chez les hystériques pour l'organe phallique. İmgeselde genel olarak bu arzuyu uyandırır. Biraz önce isteriklerde nasıl buna karşı bir yakalanma, tutulma olduğunu gördük. Or, la problématique obsessionnelle, elle est l'opposé. Ama obsesyonelin sorunsal bunun tersidir. C'est que à l'avoir phallique, le fait d'avoir le phallus, ça devient un embarras. Phallusa sahip olmak onun için bir sıkıntıya dönüşür. C'est-à-dire l'obsessionnel est trop pris par le phallus au point d'être embarrassé. O kadar phallusa tutulmuştur ki onun tarafından
Bundan sıkılmıştır. Ce qui va se traduire par l'indécision ou l'inhibition, à nouveau. Bu da tekrar kararsızlık ve ketlenmeye tercümedir. Si vous ajoutez à ça la conviction de l'impossibilité définitive de rejoindre à l'horizon idéal, c'est l'installation assurée d'une humeur maussade. Bunun sonucunda da şuna ikna olmuştur. O ideal olana nihai olarak ulaşmak imkansızdır. C'est la raison qui explique la dépression chez l'obsessionnel. Bu bize obsesyonel niye depresyon olduğunu anlatır. J'avais parlé tout à l'heure du fait de se sentir accablé. Biraz önce boğuntu hissetmek, itham hissetmesinden bahsetmiştim. C'est-à-dire, après un certain nombre d'échecs à rejoindre cette image idéale, Bu ideal bilgiye ulaşmaktaki belli bir başarısızlıktan sonra le sujet se dit je vais arriver jamais, hiçbir zaman başaramayacağım der aslında kendi kendine et donc il baisse les bras. ve kendini bırakır, gardını bırakır. Donc ça c'est la première raison pour expliquer la dépression de l'obsessionnel. Bu obsesyoneldeki depresyonu anlatmanın bir yolu. Ce qui s'est traduit cliniquement par le fait de dire rien ne m'intéresse dans la vie, Bu klinik olarak şöyle kendini gösterir. Hayatta hiçbir şey ilgimi çekmiyor. de toute façon à la fin tout se termine pareil, on rencontre tous la mort. Sonuç olarak her şey aynı şekilde bitiyor. Hepimiz ölümle karşılaşacağız en nihayetinde. Et ça se transforme également par de vœux de mort dans le transfert, Ama aklında kendini ölme isteğiyle gösterir. comme dit un sujet obsessionnel en analyse. Analizde obsesyonel bir bizde şöyle söylemişti. Bah, pourquoi vous continuez à être analyste? De toute façon, vous allez mourir. Niye analist olmaya devam ediyorsunuz ki? Nihayetinde öleceksiniz. On voit le désir des morts qui anime l'obsessionnel. Yani burada ölüm arzusunun nasıl obsesyoneli doldurduğunu görüyoruz. Onu nasıl etkilediğini. On s'aperçoit que c'est beaucoup moins comique que le rapport au phallus hystérique. O yüzden de bu faydasızla isteğin ilişkisinden çok daha az komik. Alors, il y a une deuxième raison à la dépression de l'obsessionnel. Obsesyonelin depresyonunun bir sebebi daha var. C'est l'adhérence persistante à des objets du passé, Geçmişin nesnelerine ısrarlı bir tutunma. des objets déjà perdus. Çoktan zaten kaybedilmiş nesneler. Le sujet, il ne cesse pas de se rappeler avec tristesse. Bunları, o çoktan kaybedilmiş nesneleri hala hüzünle hatırlamayı bırakmaz aslında. Ce qui fait des obsessionnels de sujets nostalgiques. Bu da obsesyonelleri nostaljik kişiler yapar. C'est-à-dire qu'il y a une difficulté à se séparer des objets et notamment l'impossible séparation avec l'objet anal. Nesnelerinden ayrılmakta hep güçlük çeker. Ve bunun da en önemli olanı anal nesneyle olan imkansız ayrılığıdır. Alors, on pourrait me faire une objection. Bana bir itirazda bulunabilir. En quoi toutes ces dépressions et les spécifiques de l'obsessionnel? Bütün bu depresyon neden obsesyonele özgü olsun denebilir. Le point le plus marquant de tout ça, Bütün bunlardaki en çarpıcı olan yer, c'est ce que Lacan a désigné à propos de la névrose obsessionnelle comme étant une structure intrasubjective. Öznellikler arası bir yapı olduğu şeklinde Lacan obsesyoneli tarif etmiştir. Intrasubjektif. C'est-à-dire qu'il le dit par rapport à l'hystérie considérée comme étant une structure intersubjective. Öznellikler arası intersubjektifti isterim. Bu intrasubjektif. Formuler l'hystérie comme intersubjective, ça veut dire qu'il y a une aptitude chez le sujet hystérique
à changer en fonction de ce que dit l'autre. İntersubjektif demek, istediğin ötekilerle belli bir becerisi var ki onlara göre fonksiyon işlev görmeyi değiştirebilsin, desini sağlıyor. Or, ce qui frappe chez les obsessionnels, c'est que d'une part, comme je disais, économie dans la parole de transfert, Biraz önce tıpkı size aktarımda bir tür ekonomi olduğunu söylediğimdeki gibi, qui contraste avec un certain nombre de fantasmes contre lesquels le sujet il est perpétuellement en débat. obsesyonelde olan şey, bir tür kontrast içinde belli fantazların birbiriyle ilişkisi içinde olmasıdır. Autrement dit, il est dans un perpétuel débat avec lui-même. Ve bu fantazlar arasında tartışma vardır. Yani demek ki obsesyonel bir tartışma içerisindedir kendi içinde. L'obsessionnel se caractérise par le fait de se regarder dans le miroir et voir si son image coïncide avec son idéal. Yani obsesyonel aynada kendine bakıp, kendi imgesiyle, ideal imgesi birbirine denk düşüyor mu diye sürekli hesaplaşma içinde olandır. Pas besoin de se confronter à l'autre pour ça. Il se confronte à lui-même. Bunun için başkasıyla karşılaşmasına gerek yoktur. Bunu kendi başına yapar. Ça a une incidence sur le style obsessionnel qui est plutôt hermétique. Bu onun hermetik stilinde de kendini gösterir. On évite d'aller vers l'autre parce qu'on prend toujours un risque. Risk alıp da ötekine doğru yönelmeye gerek yoktur. On risque de perdre quelque chose Belki bir şey kaybedilir. ou que l'autre lui prenne quelque chose. Ya da belki öteki ona bir şey verir. Ya da ondan alır. C'est pourquoi Lacan, au moment où il a construit les 4 discours de la psychanalyse, le discours universitaire, le discours du maître, le discours de l'analyste, il a introduit le discours hystérique, mais il n'a jamais parlé d'un discours obsessionnel. O yüzden Lacan 4 tane söylemi tanımladığında bunların arasında obsesyonel söylem olmadı. 4 söylem şöyle: üniversite söylemi, efendi söylemi, analistin söylemi, isteriğin söylemi. Donc, dire qu'il n'a pas fait un discours de l'obsessionnel, c'est la même chose que dire que l'obsession, c'est une structure pas intersubjective, mais intrasubjective. Yani eğer obsesyonel söylem diye bir şey yoksa, demek ki intersubjektif olan bir yanı yoktur onun söylemi. Onun söylemi intrasubjektiftir. Ça a des conséquences également sur la durée des séances, dont on parlera en partie demain, mais je vais dire quelque chose. Bunun tabii seansların süresiyle de ilgili sonuçları olacak. Buna biraz bahsedeceğim, daha çok yerini bahsedeceğim. Un sujet qui passe sa séance en train de peser les pour et les contre. Bir özneyi düşünün, seanslarını, artılarını, eksilerini bir şeylerin tartmakla geçiriyor. Le raccourcissement des séances, c'est une façon de lui signifier qu'on n'attrape pas la décision par les arguments. Seansların böyle bir durumda kısalması ona şunu ifade edecektir: bu şekilde bir sonuca varamasın. Alors, vous me direz, si on n'attrape pas une décision par les arguments, comment on l'attrape? Peki bana diyebilirsiniz, eğer bu şekilde argümanlardan yola çıkarak bir karara varamayacaksa nasıl varılır bir karara? Ce que l'analyste sait, c'est que le seul maître à décider, c'est l'inconscient. Analistin bildiği şudur: bir tane efendi vardır, o da bilinç dışının kendisidir. C'est toute la problématique de l'obsessionnel, c'est éviter de se confronter à l'inconscient.
Bütün obsesyonelle ilgili problematik işte burada yatar. Bilinç dışıyla karşılaşmamaya çalışır obsesyonel. Ça donne un style très différent à l'analyse que celui des hystériques. Hislerinkinden de çok farklı bir stilin ortaya çıkması analizde bundandır. Une hystérique fait un rêve, se précipite pour le raconter à son analyste. Bir histerik bir şey olduğunda bunu analistine anlatmak için acele eder. Et l'obsessionnel, il dit, j'ai fait un rêve, mais tout ça, ça n'a aucune importance. Obsesyonel ne der? Ben şöyle bir şey yaptım ama bunun hiçbir önemi yok. Donc, vous voyez que tout tourne autour d'une impuissance à choisir. İşte gördüğünüz gibi bütün bunlar tercih edilen belli bir güçsüzlük etrafında dönüyor. Et ça se met en évidence, par exemple, dans le cas de l'Omora, Mesela bunu kanıtlamak fare adamlık vakasıyla mümkün. où le sujet est accablé par l'impossibilité de décider lesquelles de deux femmes doit choisir. Şöyle bir imkansızlık tarafından işgal edilmiş gibiydi fare adam. İki kadından hangisini seçeyim? Or, ce que montre l'analyse, c'est que finalement, c'était ni l'une ni l'autre. Ve analiz neyi gösterdi? Ne biri ne diğeri. Ce qui démontre également qu'on n'a pas intérêt à se focaliser sur les arguments du sujet. Aynı zamanda öznenin argümanları üzerine odaklanmanın bir anlamı olmadığını gösterdi. Amacın bu olmadığını. Continue. Je vais ouvrir une parenthèse à propos de la névrose obsessionnelle. Bir parantez açacağım obsesyonel nevrozla ilgili. Quand Freud évoque l'angoisse par rapport au surmoi dans la névrose obsessionnelle, Obsesyonel nevrozdaki süperego hakkında Lacan şunu söylemişti. ça démontre ce que je disais de la névrose obsessionnelle comme structure intrasubjective. Kaygı hakkında bunu söylüyor, süperego ile kaygı arasında. Ve ben bunu intrasubjektif olmasıyla ilgili olan tartışmayı açtığımda söylemeye başladım. Ça montre que le problème de l'obsessionnel, c'est un problème entre lui et lui. Bu, obsesyonelin probleminin kendisi ve kendisiyle ilgili olduğu anlamına gelir. Le partenaire de l'obsessionnel, c'est son surmoi. Obsesyonelin partneri onun süperegosudur. Et donc, dans ce sens, il est dans un dialogue permanent avec lui-même et c'est la tyrannie du surmoi qui détermine son angoisse. Onun kendisi, o kendisini bitmek tükenmek bilmez bir diyalog içinde bulur ve ortaya onun süperegosunun tiranlığı çıkar. C'est pourquoi c'est important de prendre en compte, par rapport à la névrose obsessionnelle, la phobie. İşte burada nevroz obsesyonel konusunda fobiyi dikkate almak gerek. Parce que la névrose obsessionnelle a comme base la phobie, mais elle a une structure bien plus élaborée. Onun da temelinde aslında bir tür fobi vardır ama o fobiden daha ileri, daha organize olmuş bir yapıdır aslında. Quand Lacan évoque la phobie comme plaque tournante, Lacan fobiyle ilgili dönen bir plak diyordu. c'est pour dire que la phobie est une modalité d'entrée dans la névrose, Yani bu fobinin nevroza girmenin bir tür biçimi olduğu söylemek mais ne constitue pas une structure clinique stabilisée. Ama stabil, devam eden sürekli bir klinik olarak kendini ortaya koyduğu çıkarılamaz, öyle değildir. Entre parenthèses, mais le parenthèse, il faut tenir compte, ça exclut de parler des phobies dans le cas de psychose. Bu bir parantez ama bu parantezi akılda tutmak lazım. Fobi dendiğinde, fobide psikofobi dendiğinde psikozdan bahsedilmemektedir. Alors, je prends également un exemple de la névrose obsessionnelle
qui concerne le cas de l'homorat que vous connaissez. Fare adamdan bahsedeceğim, obsesyonelden bahsetmek için yine. Si vous lisez également les notes qu'a pris Freud après chaque séance, ça a été traduit par le journal d'une analyse. C'était traduit en Türkçe. Eğer fare adamın notlarını okursanız Freud onları her seans için tek tek almıştı. Türkçe'ye çevrildiği midir? Evet dedim. Le sujet, il commence chaque séance de la même façon. Freud l'a remarqué, c'est-à-dire que le style associatif du sujet est le suivant. Il dit aujourd'hui, je vais vous parler de. Her seansa aynı şekilde başlıyormuş Freud'da. Ve onun çağrışımsal stili bir süre sonra Freud fark etmişti. Şöyle söylüyordu, bugün size şunu anlatacağım. Vous voyez que c'est pratiquement l'opposé de la pratique d'association libre. Bu pratik olarak fark etmişsinizdir ki serbest çağrışımın tam tersidir. C'est le sujet qui évite le manque et il sait déjà à l'avance qu'est-ce qu'il va dire. En baştan zaten eksiği reddetmektedir ve daha başladığında ne söyleyeceğini biliyordur. Commencez la séance, sachant exactement ce qu'on veut dire, c'est éviter à tout prix tout ce qui échappe. Zaten daha en baştan tam olarak ne söyleyeceğini bilmek, şundan kaçınmayı sağlar. Aradan bir şey kaçmayacaktır. Ce qui introduit aussi une problématique quant à la durée de la séance. Bu seansın süresiyle ilgili bir sorun yaratır. Parce que ça peut donner un style qui, si le sujet calcule que la séance va durer 50 minutes, il peut vous parler pendant 50 minutes. Eğer seansın süresini bilirse, hasta bunu hesaplar ve eğer seans 50 dakika sürecekse 50 dakikalık anlatır. Donc, c'est la raison pour laquelle Lacan, les premières fois qu'il a commencé à parler des raisons de la séance courte, c'est par rapport à l'obsessionnel. İşte Lacan eğer kısa seanslardan bahsetmeye başladıysa, bunun ilk sebeplerinden birisi obsesyoneldir. Donc, cette modalité, disons, d'une prise des paroles peu fluide, avec difficulté à changer de sujet. Elle est typique de l'obsessionnel. Tipik olarak obsesyonelde olan şey, onun anlatısının bir akış içinde, akışkan olmasıdır. Donc, et tout va dans la même direction, de même qu'avant on parlait de obturer le manque, le style de parole, le style associatif, c'est aussi également une façon d'éviter le manque. Aslında her şey bu açıdan aynı yönde ilerliyor. En başta size eksiği doldurmaya çalışmaktan bahsetmiştim. Sonra bu çağrışımsal tarzdan bahsettim. Ve bunlar birlikte zaten eksikten kaçınmayı içeriyorlar. C'est pourquoi également l'amour chez un homme peut avoir une modalité d'agressivité. Bu açıdan erkekte aşk saldırganlığın bir biçimini içerir. Parce que pour un homme, aimer une femme, ça suppose la rencontre avec le manque, juste ce qu'il veut éviter. Tam da kaçınmak istediği şeyle karşılaşmasına sebep olur. Çünkü bir erkek için bir kadını sevmek eksikle karşılaşmak demektir. Et le manque est quelque chose qui convient davantage aux femmes qu'aux hommes. Eksik bir kadın için bir avantaj sağlarken erkek için daha az sağlar. C'est pas que je le pense, c'est un constat d'expérience. Bu ben böyle düşündüğüm için değil, bu deneyimle böyle olduğu için. C'est-à-dire que les hommes tolèrent moins bien le manque que les femmes. Erkekler eksiği kadınlara göre daha az tahammül eder. Comme c'est également vrai que les hommes ils tolèrent moins bien la solitude que les femmes. Ve bunun tersi de şu açıdan doğrudur. Erkekler yalnızlığı daha iyi tolere eder kadınlara göre. Voyez par exemple comment se séparent les couples. Mesela çiftlerin nasıl ayrıldıklarına bakın. Une femme, à l'occasion, se sépare parce qu'elle a rencontré un autre homme. Bir kadın
mesela başka bir erkekle karşılaştığı için ayrılabilir. Parfois, parce que cet homme, l'homme avec lequel elle est, ça ne lui convient pas. Çünkü beraber olduğu erkek artık onun için uygun değildir. Les hommes, en général, c'est parce qu'ils ont rencontré une autre femme. Les hommes se séparent, en général, parce qu'ils ont rencontré une autre femme. Les femmes se séparent quand elles rencontrent avec un autre homme. Une femme se sépare, parfois parce qu'elle a rencontré un autre homme. Pardon. Kadınlar bazen bir erkekle, başka bir erkekle tanıştıkları için ayrılırlar. Ama erkekler başka bir kadınla tanışırlarsa ayrılırlar. Les hommes, toujours, sauf exception, parce qu'ils ont rencontré une autre femme. İstisnalar dışında genellikle bir kadınla başka bir kadınla tanışmışlarsa ayrılırlar. Donc, à nouveau, on voit quel est le rapport homme-corps entre les hommes et les femmes. Bu da kadın ve erkek arasında eksikle ilişkideki farkı gösterir. Donc, vous avez remarqué que parfois je parle de névrose obsessionnelle, parfois je parle des hommes, mais finalement, c'est vrai qu'il y a des hommes qui sont hystériques, mais la névrose obsessionnelle chez les femmes, elle est extrêmement rare. Donc, il y a pratiquement, on l'a dit, il y a une affinité entre la névrose obsessionnelle et chez l'homme. Cette affinité, disons, elle est quasi généralisée. Farkındaysanız erkek diyorum, bazen nevroz obsesyonel diyorum. İkisini birbirine yerine kullanıyorum. Tabii bazen erkeklerde de histeri olduğu doğru. Ama Lacan tarafından nasıl kullanıldığına bakarsak neredeyse bir miktar genel geçer sayılır halde erkek demekle obsesyonel demek aynı yere geliyor. Peut-être on peut passer aux questions. Evet, ara vermeden önce soruları cevaplayalım. Ondan sonra ara verelim. Peut-être moi je peux proposer une Bien question. sûr, vous pouvez. Peut-être vous pouvez un peu déplier ce que vous appelez un homme de désir. Un petit peu. Bir ifade kullanmıştı. Erkekler için bunu söylediğini Lacan'ın söylemişti Siskovic. Erkekler için arzuyu tutan, arzuyu elinde tutan gibi de söylenebilir. Erkekleri böyle tanımlar. Niye erkekler için böyle tanımlar? Il ne dit pas que les femmes sont des témoins de désir. Non, non, c'est Lacan fait cette formulation où il donne, à un moment donné, il fait cette expression où il distingue les hommes sont les tenants du désir et les femmes les appellantes du sexe. Donc, il fait cette distinction. Donc c'est un peu énigmatique, qu'est-ce qu'il veut dire. Böyle bir ayrımda bulunuyor Lacan, belli bir noktada öğretisinde. Erkekler için arzuyu tutan, kadınlar için de cinseli davet eden diyor. Bu böyle çok enigmatik, çok gizemli bir ifade aslında. C'est énigmatique parce que, en même temps, c'est paradoxal. Aynı zamanda çok paradoksal de. Pourquoi? Parce que, au fond, l'idée de Lacan avec le phallus, c'est d'indiquer qu'il y a dans tous les signifiants dont dispose un sujet. Les signifiants, il faut penser que les signifiants, ce sont les mots. Parmi tous les mots dont dispose un sujet, il y a un mot qui a une position d'exception par rapport aux autres, et ces mots d'exception, c'est le signifiant phallique. Lacan şöyle bir fikir ortaya koymuştur. Aslında bir taraftan bu önermenin bahsedeceğim paradoksal bir tarafı da var. İşte Lacan'ın ortaya koyduğu fikir phallüsle ilgili. Bütün gösterenler arasında bir tane gösteren var ki, gösterenleri kelimeler olarak düşünelim. İşte bu bir kelime var, bu istisna bir kelime. Çünkü bu kelime fallik gösterenle ilgili. Donc,
Ça veut dire que pour chaque sujet, il y a quelque chose qui fonctionne comme étant le signifiant phallique. Bir şey var ki her özne için işte bu fallik gösteren şeklinde işlev görüyor. Alors, d'où ça vient ce signifiant phallique? Ce signifiant phallique, ça vient de ce qui se véhicule dans le discours. Bu nereden geliyor? Onun geldiği yer, söylemin içinde işlemekte olanların olduğu yerden geliyor, gösterenlerin işleyişinden geliyor. Les premiers qui véhiculent les discours pour un sujet, c'est son entourage familial. En başta onları özneye getiren kendi aile çevresi olacak. Donc, le discours dans lequel baigne un sujet, c'est un discours où le sujet reçoit finalement des idées sur qu'est-ce qu'il y a à désirer dans ce monde. Özne, gösterenlerin banyosu içinde, bir söylemin içinde hareket ediyor ve o içinde olduğu şeyden şöyle bir şey edinecek. Ne var burada arzulanacak? C'est-à-dire que le sujet capte qu'est-ce qui a été, disons, les objets des priances pour les parents. Où est-ce que les parents, ils ont mis ce qui est désirable dans le monde. Bir şeyler yakalayacak özne etrafına baktığında ve ailesi için geçerli, cazip neler olduğunu kavramaya çalışacak. Arzulanabilir, arzulanmaya değer neler var? Bien. Donc, ces objets des priances, ça peut être des objets, ça peut être une façon d'être dans le monde. Bunlar gerçekten de nesneler, nesne olabilir ya da dünyada var olmakla ilgili olabilir. C'est-à-dire, c'est pas pareil un enfant qui est entouré par un discours selon lequel on lui dit tous les jours ce qui est bien quand tu seras adulte, c'est avoir de l'argent. Bir çocuk düşünün mesela, her gün şöyle bir söylem içerisinde paran olması çok iyidir. Çok paran olması çok iyidir. Que si on lui dit ce qui serait bien, c'est être un universitaire. Ya da mesela o çocuğa her gün şu söyleniyor, bir üniversite akademisyeni olmak çok iyidir. Dans un cas, on lui dit que ce qui est désirable, ça se situe au niveau des objets. Bu nesneler aslında işte birbirinden farklı, hepsi nesneler. Neyin arzulanabilir olduğu ile ilgili bu söylem. Et dans l'autre cas, ce qu'on lui signifie, c'est que c'est du côté de l'être. Bir tanesi somut nesne düzeyinde, bir tanesi varoluş düzeyinde. Eh bien, donc, le sujet, il se constitue fondamentalement par le fait que lui, il est un manque. Özne kendini temel olarak bir eksiklikle ilgili bir biçimde oluşturur. Lacan dit le sujet est manque à être. O yüzden de Lacan, özne var olmaktaki eksiktir, varlıktaki eksiktir der. Donc, le signifiant phallique, c'est le signifiant que le sujet croit qu'il pourrait compléter son manque à être. O yüzden fallik gösteren öyle bir gösterendir ki özne kendi varlıktaki eksiğini bununla tamamlayabileceğini düşünür. Et donc, le signifiant phallique ou le phallus, c'est la même chose. Fallik gösteren ya da fallus aynı şeydir. Donc, à partir de là, les tenants du phallus, ça définit les hommes dans la mesure où les femmes localisent dans le corps de l'homme ce qui pourrait être le signifiant phallique. Lacan'ın erkekler için fallusu elinde tutmasını tarif etmesinin sebebi kadınların fallusu erkeklerde atfetmesinden, bunu belli bir yere yerleştirmesinden ötürüdür. Donc, les tenants du désir, ça ne veut pas dire que les hommes sont plus désirants que les femmes. Arzuyu elinde tutmaları anlamı şu demek değildir, erkekler kadınlardan daha çok arzuludur, daha çok arzularlar gibi bir anlam gelmemektedir. Ça veut dire que les hommes,
possède, c'est que dans l'imaginaire, c'est dans l'imaginaire collectif et ce qui incarne le signifiant du désir. Kolektif olarak imgeselde ama imgeselde erkekler arzuyu elinde tutar. Onlardadır, o tarafta yazılır. Et la preuve que ce n'est pas les hommes qui sont plus désirants que les femmes, c'est que la conduite des femmes, ce sont les appelantes du sexe. Erkeklerin daha fazla arzuyu elinde tutmadığının aslında kanıtı, yakında söylediği gibi kadınların cinseli davet eden olmalarıyla aslında kanıtlanır. Il le dit d'une autre façon, mais qui va dans la même direction, quand il dit on croit que ce sont les hommes qui possèdent les femmes, mais en réalité ce sont les femmes qui possèdent les hommes. Bununla aynı yönde giden bir başka aslında ifadesi de yakını. Der ki, zannedilir ki erkekler kadınları elinde tutar, onlara sahip olur ama aslında kadınlar erkeklere sahip olur. Et c'est assez frappant si on s'intéresse par exemple aux jeunes enfants. Bu gerçekten çok ilginç, özellikle küçük çocukları düşününce. C'est-à-dire à l'âge de 12-13 ans, et voir comment les filles s'intéressent aux garçons et les garçons aux filles. Özellikle 12-13 yaşlarına geldiğinde fark edilir, nasıl kızlar erkeklerle ilgileniyor, erkekler kızlarla nasıl ilgileniyor. On constate que les époques changent, mais il y a quelque chose qui ne change pas. Ve fark ederiz ki dönemler değişir ama bazı şeyler değişmez. Que celles qui organisent les soirées, les fêtes, le moment de rencontre entre les garçons et les filles, ce sont des filles. Her türlü buluşma, organizasyon, parti, bütün bu işleri daima kızlar yapar. C'est-à-dire que les garçons, ils pensent à faire des jeux de sport. Bir taraftan aslında erkekler spor yapmayı falan düşünür. Et les filles, elles introduisent la différence de sexe. Ama kızlar cinsiyet farkını konuya dahil eder. Lacan le dit encore d'une autre façon. Lacan bunu farklı şöyle bir şekilde de söylemiştir. On croit que c'est un homme qui va chercher la femme. Zannederiz ki bir erkek gider bir kadın arar. Mais là, une femme est celle qui prend un garçon de la bande de garçons. Erkekler çetesinden gidip belli bir erkeği alıp çıkarıp alan her zaman bir kadındır. Donc, tout ça pour dire quoi? Que quand on dit les tenants du désir, ça ne veut pas dire qu'eux, ils sont plus désirants, mais ils détiennent ce qui pourrait être ce qui mobilise le désir. Onları erkeklerin arzuyu tutmaları, onu elinde tutmaları değil, onu mobilize etmeleri anlamına gelir. Mais sans doute, celles qui sont plus désirantes, ce sont les femmes. Ama hiç şüphe yok ki daha arzulu olanlar hep kadınlardır. Ben bir şey sorabilirim. Eski ile eski arasındaki bu aramız çok ilginç bir şey gerçekten. Obsesyonel, nevrozu olan özneler başta geldiğinde iki şey oluyor. C'est très intéressant ce que vous avez évoqué sur l'intervalle en signifiant chez le névrosé. Bir efendi söylediği çünkü oluyor. Quand les obsessionnels viennent à l'analyse, au début, ils sont dans le discours du maître. Bilinç dışının varlığıyla, kendi bilinç dışı ürünleriyle ilgileniyor. Ils n'ont pas d'intérêt sur la formation de l'inconscient. Bir taraftan da kendi anal nesnesinin etrafında dönüyor sürekli. Et ils tournent toujours autour de son objet anal. Ben bu söylediğinizden şöyle bir şey anladım. Je déduis de ce que vous avez évoqué tout à l'heure. Analistin yerleştiği yerde bu eski ile esik arasındaki boşluk var zamanda. Il me paraît que la place où l'analyste se pose est cet intervalle. Ama bu bana çok kolay gibi gelmiyor. Mais ça ne me paraît pas tellement facile. Bununla ilgili daha fazla ne söylenebilir? Pourriez-vous un petit peu détailler plus sur cet intervalle et la position de l'analyste? Écoutez, je vais vous répondre à cette question par quelque chose qui m'a été dit quand j'ai commencé ma pratique comme analyste. Size bu sorunuza ben ilk analist olarak pratiğe başladığımda bana cevap verildiği şekilde cevap vereceğim.
J'avais un patient obsessionnel, c'était un de mes premiers patients. Benim ilk hastalarımdan birisiydi, obsesyonel bir vakaydı. Et je l'ai amené à contrôle. Onu süpervizyona götürdüm. Et ce que je parlais en contrôle, c'est que je trouvais en effet mon patient très gentil. Onun süpervizyonda konuşmak istedim çünkü onu çok nazik buluyordum. C'est-à-dire que c'était un patient qui venait toujours à l'heure. Her zamanında geliyordu, öyle bir hastaydı. Tout ce que je disais, c'était formidable, Dediğim her şey harikaydı. mais il n'y avait pas grand-chose qui s'est passé. Pek de bir şey olmuyordu ama. Alors, mon contrôleur, la personne avec laquelle je faisais un contrôle, il m'a dit, vous savez, l'analyse avec un obsessionnel, c'est comme un match de boxe. Bana dedi ki süpervizörüm, bakın biz obsesyonelle bir analiz, bir boks maçı gibidir. C'est-à-dire qu'il faut lui donner des coups dans le visage pour le mettre par terre. Onu yere düşürmek için yüzünün ortasına bir tane yumruk patlatmalısınız. Et après, il faut permettre qu'il se récupère petit à petit. Biraz kendisini toparlasın diye ondan sonra biraz beklemelisiniz. Et quand il s'est bien récupéré, Kendisini iyice topladığında il faut le mettre à nouveau par terre. onu yeniden yere sereceksiniz. Mais ce qu'il voulait dire, c'est justement ça. C'est le sujet, il veut compléter l'espace, donc il parle de façon à qu'il n'y ait pas de manque. Hiç eksik olmasın diye bütün oradaki aralığı doldurmak için arasında durmadan. Et le coup du boxeur, c'est lui montrer qu'il ne faut pas qu'il attrape le deuxième signifiant. Boksörün yumruğu işte onun öteki ikinci göstereni C'est-à-dire- yakalamadan patlatması gerekir. C'est-à-dire, avant d'arriver au deuxième signifiant, il faut l'interrompre. Onu durdurmak gerek o ikinciye bağlı. C'est le seul moment où il peut se confronter au manque. Eksikle karşılaşabileceği tek an işte bu andır. Alors, c'est pour ça qu'il faut permettre qu'il se relève, parce que s'il est par terre et vous continuez à taper, Tabii kalkmasını beklemek lazım çünkü eğer sürekli yerde olursa ve siz ona vurmaya devam ederseniz l'analyse est terminée. analiz biter. C'est pour ça que l'analyste doit être élastique. O yüzden analiz elastik olmalıdır. C'est-à-dire qu'il faut permettre que l'obsessionnel se récupère, Kendisini toparlamasına izin vermelidir obsesyoneli. mais il ne faut pas lui permettre de croire qu'il va attraper le deuxième signifiant, parce que s'il l'attrape, il ferme l'intervalle. Ama asla da ikinci göstereni eskiyi yakalamasına izin vermemek gerekir. Çünkü yakalarsa eskiyi ortadan kaldırır. Mais c'est exactement ce qu'a dit Freud. Quand Freud reçoit l'homme en rat lui a dit « J'ai des pensées comme quoi je suis un criminel ». İşte tam fare adamla ilgili Freud'un da söylediği buydu aslında. Freud'a ne demişti? Ben kendimi bir suçlu gibi hissediyorum. Donc on va parler demain avec la différence entre la psychothérapie et la psychanalyse. Bu konuyu aslında yarın psikanaliz ve psikoterapiyi konuştuğumuzda da konuşacağız. Qu'est-ce qui s'est passé avec l'homme rat? L'homme rat, avant de voir Freud, il a rencontré un ami. Ne yapıyordu fare adam? Aslında Freud'la konuşmadan önce bir arkadaşıyla konuşuyordu. L'ami, qu'est-ce qu'il lui dit? Pas du tout, toi tu n'es pas du tout un criminel. Arkadaş da ona diyordu ki ya yapma böyle, niye sen tabii ki suçlu değilsin. Il a essayé de le calmer. Onu hep yatıştırmaya çalışıyordu. Ça a duré peu de temps et il est allé voir Freud parce que ça ne le calmait pas du tout. Bir süre biraz işe yarar gibi olduysa da tabii ki onu sakinleştirmedi ve o hemen gidip Freud'u görmek zorunda kaldı. Freud n'a pas commencé à lui donner des explications. Ah, si vous dites ça, ça veut dire ça. Ama Freud ona hiç açıklamalar falan vermeye çalışmadı. Eğer bunu söylüyorsanız bu demektir falan demedi. Freud, qu'est-ce qu'il a dit? Vous dites que vous pouvez être un criminel, ça veut que vous l'êtes. Madem ki dedi Freud, siz kendinizi bir suçlu hissediyorsunuz, o zaman suçlu olabilirsiniz. C'est-à-dire, il a appuyé sur le S1, tu es un criminel, n'a pas mis un deuxième signifiant. Bu espri yani sen bir suçlusuna tamam dedi ve eskiye gitmesine izin vermedi. Et c'est ça qui a introduit le transfert.
Ve böylece aktarımı yaratabiliyor. Donc ça c'est un gros point. Ça c'est un gros pour mettre quelqu'un par terre, de lui dire tu es un criminel. Birine sen bir suçlusun demek, suratında bir yumruk patlatmaktır tabii. Yani onu düşündürmüyor. Il ne permet pas à penser. Gösterenlere eklemlemesine izin vermiyor. Il ne permet pas à s'articuler les pensées les uns aux Exactement. autres. Il faut éviter des régions entre l'autre signifiant. Donc il faut éviter la pensée. Parce que la pensée, c'est justement ça. Éviter la rencontre avec la cause du désir. Evet, sandım bu demek. Çünkü düşünce demek, arzunun nedeninden kaçınmak demek. O yüzden evet, bu şekilde düşünmeyi engellemek gerekiyor. Başka soru? L'idée de Lacan, Cem, oui, je vais dire quelque chose, j'ajoute l'idée de Lacan concernant la pensée. Et Lacan dit on pense avec ses pieds. Lacan'ın düşünceleriyle ilgili bir sözü vardı. Ayaklarla düşünülür diyordu. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est que ce dont il s'agit dans l'analyse, c'est éviter que le sujet se mette à penser et plutôt le mettre du côté de l'action. Penser avec ses pieds, ça veut dire mettre quelqu'un dans la perspective d'agir et pas de penser. Bunu şu anlamda söylüyordu. Bir analizde birisi düşünmekten bir eylemeye geçmeli. Ayaklarla düşünmek, bunu bir şeye dönüştürmek, bir eyleme dönüştürmeyi içeriyor. sizin dediğinizi çok iyi örnekleyen bir hasta örneği verebilir misiniz? J'aimerais bien donner un court exemple de patient qui exemplifie ce définition. Bu adam sürekli kadınlar üzerine düşünüyor, evli. C'est un homme marié qui pense tout le temps sur les femmes. Karısını da çok seviyor. Et il aime beaucoup sa femme. Bu düşünceler aklına geldiğinde bu şeyler, işte seansta da bu, şurada ikili aklına geliyor. Kendisini çok suçlu ve kötü birisi ortaya çıkıyor. Ces idées toujours apparaissent dans son esprit. Ça arrive aussi pendant les séances. Et à chaque fois qu'il a des pensées sur d'autres femmes, il se sent très coupable. Hemen ardından da şu geliyor, yok o kadar da kötü biri değilim. Et juste après, il se dit que non, je ne suis pas si mauvaise que ça. Aslında iyiyim ve karımı düşünüyorum, iyi birisiyim. Non, je suis une bonne personne, je réfléchis toujours à ma femme, et se dit. Ve hiçbir zaman birlikte olmuyor kimseyle. Et il n'a jamais eu aucune relation avec d'autres femmes. Ama rüyalarında birlikte oluyor. Mais dans les rêves, les autres femmes existent. Ve şeyi, söylemi, konuşması sürekli bir bu yanına bir öbür yanını söyleme şekli. Hatta sizin örneğinizde Et son discours est construit des pour et des contre. terapide, analitik çalışmada hangi konularda yüzde kaç ilerlediğini hesaplayıp alıyor. Il fait le pourcentage d'amélioration de son parcours analytique. Dans cet aspect, je fais une amélioration de tel pourcentage, dans tel aspect, de tel pourcentage. Oui, c'est exactement ça. Il y avait une autre question. Obsesyonel arzusuna dair bu anal yüzlerindeki etkiler var. Ama obsesyonelin kendi imgesini sevmesi ya da ötekine yönelmemesi durumları bende ayna evresiyle ilgili başka bir şey söylenebilir mi? L'intérêt de l'obsessionnel à son image, imgesi bir de bir şey daha dememiz. Ötekine Et yönelmemesi. son manque d'intérêt à l'autre. Est-ce qu'il y a des relations, est-ce que ces deux aspects ont des relations avec le stade du miroir? Est-ce qu'il y a des relations avec le stade du miroir de ces deux aspects de l'obsession? Oui, parce que Lacan, quand il rédige son texte, le stade du miroir, il fait référence à l'hystérie. Donc il y a déjà une référence à l'hystérie et à la division qui s'est produite dans le stade du miroir. Et il laisse entendre, c'est très court, mais il laisse entendre que la névrose obsessionnelle a une structuration plus complexe que l'hystérie. Aslında bilgisi var.
Çünkü Lacan aynı evresi metnini yazdığında orada histeriden bahsediyor ve ona bir referans veriyor. Ama çok kısa bir metin, belli bir yerinde aslında obsesyonelin de bir ilişkisi olduğunu örtük bir şekilde anlamaya bırakıyor. Ama onun daha kompleks, daha karmaşık bir yapı olduğunu söylüyor. C'est-à-dire, ce qu'il faut comprendre, c'est que quand Lacan parle des structures cliniques et parle, comme j'ai dit, notamment d'hystérie et de névrose obsessionnelle, ne fait pas de la phobie d'une structure clinique. Donc, essentiellement, il y a deux grandes structures cliniques à l'intérieur de la névrose. Önemli olan şunu anlamak. Klinik yapılardan bahsediyorum. Ve nevrozun içinde iki temel klinik yapı tarif ediyor. Bunlar histeri ve obsesyonel nevroz. Ama fobiyi bunların içine yerleştiriyor. Il fait de la névrose obsessionnelle une structure plus complexe que l'hystérie. Obsesyonel nevrozu histeriden daha karmaşık bir yapı olarak tanımlıyor. Puisque la névrose obsessionnelle, c'est une solution qui protège le sujet de la fragmentation du corps. Çünkü obsesyonel nevroz özneyi bedenle ilgili koruyan bir yapı. C'est pourquoi on constate dans la clinique obsessionnelle qu'il y a peu de références au corps. Nevrotik, obsesyonel nevroz için çok az bedene referans var. La fermentation. La Fermentation. fragmentation. Qu'est-ce que ça veut dire la Fermentation, j'ai entendu fermentation. Non, frag. Vous l'avez traduit? Non, j'ai pas traduit cette partie. Ah, C'est pas de problème. D'accord. Donc, c'est quelque chose que la psychiatrie ancienne avait déjà défini. La névrose obsessionnelle, c'est une maladie de la pensée. Bu aslında eski psikiyatri anlayışının obsesyonel nevrozu düşüncenin hastalığı diye tarif etmesiyle tutarlı. C'est la différence de l'hystérie où les manifestations elles sont dans le corps. Histerinin tezahürleri bedende kendini gösteriyordu. L'obsessionnel, il se plaint de ses pensées. Ama obsesyonel neden yakınıyordu? Düşüncelerinden yakınıyordu. Il ne se plaint pas de symptômes dans le corps. Vücudunda ortaya çıkan bedensel belirtilerden yakınmıyor. Donc, d'une certaine façon, il est plutôt imperméable à l'image de l'autre. Sanki bir tür geçirmez gibi obsesyonel. Ötekinin imgesini geçirmiyor. Alors que le sujet hystérique, il est très sensible à la question de l'image de l'autre. Onun tersine histeriyi düşünürsek, histerik ötekinin imgesine çok duyarlıdır. C'est pour ça que j'ai évoqué l'exemple du miroir. Dans le miroir, le sujet il se regarde pour savoir est-ce qu'il a rejoint son image idéale, tandis que le sujet hystérique se pose la question qui se pose les petites filles, toujours quand c'est rare dans le miroir, est-ce que je suis la plus jolie? O yüzden bu ayna meselesini ortaya koydum. Obsesyonel aynaya baktığında o ideal imgeyi yakalayıp yakalamadığını sorarken, küçük kızlar aynaya baktığında ne sorar? En güzel ben miyim diye sorar. Ben de soracağım. Öncelikle teşekkürler. Obsesyonel sürekli arzusunu imkansızlaştırıyorken ve ötekine kapalıyken kadınlar ve erkekler arasındaki ilişkileri sürdüren şey yani aslında biraz ben merak ettim. Je suis curieuse sur l'œuvre de l'obsessionnel enfermé en l'autre et il rend son désir impossible. Mais de l'autre côté, comment ça arrive que les relations avec les femmes et les hommes se réalisent, même puisque l'obsessionnel est si fermé que ça. C'est-à-dire, c'est un problème quand les couples sont deux obsessionnels.
Bu aslında bir çift, iki obsesyonelden meydana geliyorsa bir sorun olur. Mais rien n'est mieux pour un obsessionnel que rencontrer une hystérique. Bir obsesyonel için bir histerikle karşılaşmaktan daha ideal bir durum olamaz. Parce que c'est sûr que on le voit par exemple chez l'obsessionnel qui travaille tout le jour dans un bureau. Mesela şöyle olabilir, bir obsesyonel tüm gün boyunca bir ofiste çalışıyor. Toute sa vie est parfaitement réglée. Bütün hayatı mükemmelen düzenlenmiş. Il sait à chaque minute qu'est-ce qui va se passer. Her dakika neyi yapacağını çok iyi biliyor. Jusqu'au moment où un jour, dans son bureau, il y a une fille qui apparaît qui lui dit coucou. Ve bir anda bir gün bürosunda bir tane kız ortaya çıkıyor ve hey o diye karşısına çıkıyor. À partir de là, il rencontre quelque chose du désir de l'autre et il y a quelque chose qui peut se passer. İşte o an onun başkasının, ötekinin arzusuyla karşılaştığı bir an. Ve artık her şey olabilir. Mais ce qui fonctionne, ce qui fait sortir l'obsessionnel de sa bulle, Onu kendi yaşam balonundan dışarı çıkartan şey, c'est le désir d'une femme. başka bir kadının arzusu olacaktır. C'est pour ça que Lacan dit c'est les femmes qui possèdent les hommes. O yüzden kadın hareketleri sahip olur diye söylüyor Lacan. Cette personne dans le bureau, il aurait parfaitement pu prendre sa retraite sans avoir connu une femme. Aslında bu büroda çalışan bu adam mükemmelen emekliliğin sonuna kadar orada çalışıp bitirip tamamlayıp gidebilirdi. Mais vous avez parfaitement raison. C'est finalement qu'est-ce qui fait qu'un homme s'intéresse à une femme plutôt qu'à la masturbation. Ve sorunuz mükemmelen haklı bir soru çünkü nasıl olabilir ki bir erkek mastürbasyonu bırakıp bir kadınla ilgilenmeye yönelebilir? Başka soru? Bir soru da ben daha sorayım. Bir derneğimiz. Ötekinin arzusuyla ilişkisini soracağım. Obsesyonelin bir vaka vardı. J'aimerais bien poser une question sur le désir de l'autre chez l'obsessionnel. Babası öldükten sonra annesinin bir adamla çok kısa süre sonra ilişkisi oluyor. Il y avait un patient, le père du patient, après la mort de son père, sa mère, après peu de temps, engage une relation avec un autre. Ve bundan çok rahatsız olup terapiye gidiyor. Et le patient était tellement perturbé, dérangé de cette affaire, il commence à l'analyse. Il était très fâché à sa mère. Büyük ötekinde bir arzu görmesi, büyük ötekinin arzusuyla ilişkisi nasıl tanımlanabilir? Comment on peut définir la relation de l'obsessionnel avec le désir de l'autre? Oui. Donc cet exemple, c'est l'exemple de Hamlet. Bu Hamlet'in örneği. Bu anne Hamlet örneği. C'est-à-dire ce que dit Lacan, c'est tout le drame de Hamlet, c'est considérer que sa mère n'a pas fait les deuils. Lacan şöyle söylüyordu, Hamlet için en dayanılmaz olan annesinin yas tutmamış olmasıydı. Onun dramının sebebi buydu. On voit que la problématique là, c'est le fils qui considère, il s'impose, le fils, en position d'être l'objet élu du désir de la mère. C'est ça la problématique de l'obsessionnel. Quand je disais le trop de plaisir dans son enfance, c'est d'avoir considéré, de savoir poser lui-même comme étant l'objet roi par rapport à la mère. Donc, comme étant l'objet qui satisfait le désir de la mère. Or, la mère, qu'est-ce qu'elle est en train de lui signifier à son fils? La mère lui signifie qu'elle a un désir ailleurs. Et ce désir ailleurs, c'est ce qui lui est insupportable à l'obsessionnel, puisqu'il cherche quelque chose qui un mécanisme qui se sature parfaitement de façon bionivoque.
Obsesyonel için mesele neydi? Onun için o annesini mükemmelen tatmin eden bir nesneydi. Annesinin arzusu açısından biricik seçilmiş nesneydi ve onu tam tamına tatmin ediyordu. Ama böyle bir şey olduğunda ne olur? Annenin arzusunun uzaklarda, ötede bir yerde olduğunu söylemiş olur. Ki bu onun için tamamen tahammül edilemez bir şey. Qu'est-ce qui est lié qui vous? Vie univoque. Univoque, c'est quelque chose de complètement fermé. Entre d'un côté un pôle, c'est le désir de la mère sur lui, et lui comme étant l'objet qui sature ce désir. Burada tamamen kapalı bir şey var. Karşılıklı olmayan bu kapalı ünitede anne var ve oğlu var ve mükemmel bir tatmin var. Alors, le fait que la mère, elle désire ailleurs, Eğer anne başka bir şeyi uzakta arzuluyorsa, ötede, ça présentifie l'existence d'un désir d'autre chose ve başka bir şeyin arzusunun var olduğunu gösterir. et ça le pose à lui comme manque. Ve kendisine eksikliği budur. C'est-à-dire qu'il se pose la question, comment ça se fait, moi qui croyais qu'être l'objet si précieux de ma mère, il y a quelque chose d'autre qui l'intéresse. Nasıl ben kendimin en değerli şeyiyken, bende ne eksik olabilir ki annem başka bir şeyle ilgileniyor? Et donc, ça, c'est à ça que se confronte l'obsessionnel et qui est insupportable. İşte bu obsesyon için tahammül edilemez bir şeydir. À chaque fois qu'il se confronte à quelque chose de l'ordre d'un désir où lui il n'est pas tout pour l'autre, ça devient insupportable. Ne zaman ki kendisinden başka bir arzunun varlığını fark eder, işte o zaman onun için her şeye tahammül edilemez bir hale gelir. C'est pour ça que je disais que l'oblativité lui convient, parce qu'il dit à l'autre, je vais te donner tout. Ona başkalarına iyilik yapmak iyi gelir. Çünkü başkalarına ben sana her şeyi vereceğim. Mais une mère qui dit à son fils, d'une certaine façon, lui dit, tu n'es pas tout pour moi, ça c'est insupportable. Ama şu tahammül edilemez. Bir anda orada, eğer sen benim için her şey değilsin diyorsa, o zaman bunu tahammül edemez yaşar. Kısa bir